laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathiran mazida. amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ما زلنا بمشيئة الله جل وعلا في مواصلة هذه الآداب الإسلامية في صحيح الآداب الإسلامية في باب بر الوالدين، وفي الباب الخامس تقديم الهدايا للأرحام للأقارب. إن من بر البر أو باب صلة الأرحام، إن من مهمات هذا الدين الصلة. بعدما أخذنا صلة بر الأبوين أخذنا آداب صلة الأرحام، وفي باب صلة الأرحام نأخذ اليوم تقديم الهدايا للأرحام. ليتدن الله سبحانه وتعالى جولدن نلان صلى الله عليه وآله وسلم idan yiɗi jokkitade ɗiɗo neediji islam e ndeɗo deftere yewtande fi neediji islam ko selli konge neediji ɗin, nde tawno diina kan ko finde e konngol e jikku e needi, ko ɗum tumboniri woni islam, ko al aqida wal akhlaq wal adab wassuluk wal muamala. ɗiɗo fof no tumbodiri hani hootude wonude kulluhu diini, hara fof ko e diina hooti, wona e majjere woni ko maha waɗa. haray khamisan ɓe maaki ka silatul arham woni taqdimul hadaya lil arham. silatul arham woni taqdimu al hadaya lil arham, woni ardingol neldariji ɗin e pooɗayɗi giggol ngol wonande ɗanɗo enɗan. ko waɗi alhadaya ko jalibatun lil mahabba. alhadaya ko jalibatun lil mahabba, neldariji ɗin ko pooɗay ɗum giggol hakkunde neldidirɓe. ko waɗi ari e hadith tahadu tahabu, neldidire yiɗidiron, awa neldari no pooɗa giggol. ko ɗum sharifa fi sahihayni an kurayb mawla ibn abbasin radiyallahu anhuma anna maymunata bint al-harith رضي الله عنها أخبرته أنها أعتقت وليدة ولم تستأذن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ قال أو فعلت؟ قالت نعم. قال أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. أولو حديث محل شاهد مكون أولو حديث ما ابن عباس فيلي إنو دتي ما ابن عباس كريب إنو دتي ابن عباس نو دتي ما يما من ميمونة بنت الحارث صنع بن لارون عليه الصلاة والسلام بأنهم أخبرته بهم بتي ابن عباس وانما أنها كان يما من ميمونة أعتقد برندينين وليدة كركم مأبئ كونون تاي ولم تستأذن النبي بدوننا نوكين لا دويدوسي بودي. فلما كان يومها nde laatino ñalaande yumma men maymuna alladi nden
yaduru alayha nde yiiloto e dow maɓɓe fiihi e muɗum nelaɗo. qalat jumma men Juwayriya oɗo Maymuna ɓe maaki a sha'arta e on so'ino ya rasulallah, kono yo nelaɗo allahu on anndi no anni min a'taqtu mi rinɗini walidati korkum an kon mi joginokum. qala nelaɗo ɓe maaki awa fa'alti e a waɗu ɗum. ɗo ko landagol mawningol gollal ngal, e a waɗu ɗum. qalat ɓe maaki na'am mi waɗi ɗum. qala ɓe maaki ama innaki andey sinno hara a jaɓun law a'taytiha sinno a okkuno kun korkum maɗa akhwalaki woni dewol maɗa ngol kawiraɓe maɗa ɓen, a kana latotono a'adama ko ɗum ɓuri mawnude li ajriki baraji maɗa ɗin e dima rinɗingol mo. sa ɗettunomo nelduɗa ɓe wiɗa mi okki on oɗo korɗo, harayno ɗamarnoɗon baraji ɓuri rinɗingol mo ngol. en andi idaka hadis on no tindina taqdimul hadaya lil arham a'adamu ajra. en faami. sadisan muqabalatu alqati'a bissila wasayyi'a bilhasana as'abu shay'in ala nufus. no jeeya ko ɓuri sattude pittali ɗin jaɓɓorgol taƴeede jokkagol e jaɓɓorgol bonede mum moƴƴagol. pittali ɗin ɗum no sattani ɗi illa man rahima rabbi. ino jeeya e neediji enɗan si tawi enɗan ɗan taƴikema jokkoɗa ɗan, si tawi ɓe bonike maɗa moƴƴoɗa e maɓɓe ko an woni jokkiɗo enɗan, wona jokkagol jokkiɗo ɗum woni jokkiɗo. jokkiɗo ɗum ko yoɓiɗo, na noon yoɓugol halda ko jokkagol. qala allahu taala jomi men o wi ka ra'ad suratu ra'ad o wi no jeeya e moƴƴiɓe ɓen walladina yasiluna ma amara allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum. aya on no jokki yeeso wa yakhafuna su alhisab. o wi walladina ɓen ɓe tawta yasiluna hiɓe jokko ma amara allahu bihi ɗum ko allah on yamire muɗum an yusala nde jokkete, wa yakhshawna rabbahum hiɓe hula joomi maɓɓe, hiɓe hula kadi bonde battane bonde hasbore ñande darngal. a sikkay sakkitorde aya on ko ɗum woni rondiɓe naɓi ɓe arande aya on. taqdirul aya ko so eɓɓama no welata famorde woni walladina yasiluna ma amara allahu bihi an yusala walaw quti'u wa yakhshawna rabbahum khashyatuhum rabbihim huwa alladhi hamadahum alayhi wa yakhafuna su'a alhisabi khawfuhum su'a alhisab huwa alladhi hamalahum ala silati al arham al qati'ah. yanda se faami bimana tawgol hiɓe hula joomi maɓɓe ko ngol kulol jokkini ɓe taƴiɗo ɓe, tawgol hiɓe huli hasbore bonde ñande darngal ko ɗum siɓe moƴƴoto e boniɗo e maɓɓe. si ɗiɗo ɗiɗi ala haray ko hillanan mi hallane waɗanan mi waɗane, sa hillali mi hallata, sa waɗali mi waɗata. amma si khashyatullahi no woodi, alkhawfu min su'il adabi no woodi ka ɓernde, o darata moƴƴiɗo e mo moƴƴaki, o darata jokkiɗo e mo jokkaki, kanko ko ɗum ɗo o huli o waɗay tum. en faami taqdirul aya. روى البخاري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. دكامي عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال بماكي laysa wonali alwasilu jokkiɗo enɗan kontaka jokkiɗo enɗan bil mukafi'i yoɓitowo jokkande. yoɓitowo ko waɗana wana waɗuɗo o jokkaki enɗan, walakin alwasilu ko woni tun jokkiɗo enɗan alladi ko on mo tawta ida quti'at si tawi o taƴama, si taƴama rahimuhu enɗan makko ɗan wasalaha o jokkoɗan, kon woni jokkiɗo enɗan. ɓe gandinoare hadis sil man qata'aka
wa'ti man haramaka wa ahsin ila man asa'a ilayka. oɗo hadisi no muuɓi gayatu al akhlaq al fadila kulliha. o hadis himo mooɓi kala ko wi'ete ko jikku moƴƴo. silman qata'aka, kala taƴiɗoma siɗa moƴƴi jokko on. wa'ti man haramaka, okkor kala mo annduɗa yiɗanama no ɗaluma no añamma, okkor on. wa ahsin ila man asa'a ilayka, moƴƴin faade kala boniɗo e maɗa. ɗum ɗo no weli janngude firta, kono ɗum wela wurude, illa man rahima rabbi. ko oɗo hadis non moɓi piiji ɗin. sa jaɓi jogade oɗo hadis, a ɗuɗata yiide ko waɗaɗa, a ɗuɗata yiide, bal a jaɓay faminde a yi'ali ko waɗaɗa. ko waɗi jokkiɗo enɗan wonali jokkiɗo ɗum. jokkiɗo enɗan ko jokkiɗo taƴiɗo ɗum. nelaɗon ɓe maki jokko on taƴiɗoma, okkoro on ɗaluɗoma añamma, moƴƴo e ollorriɗoma boni e maɗa. ko ɗum si jomin o wi e suratul fussila, idfa'a billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. o wi wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hazzin azim. ɗo holli jokkugol taƴiɗo ɗum hino jeeya e ko moƴƴintamo kanko, kono wawata duumade e moƴƴagol e boniɗo ɗum sina jom muñal moolanangal, jom geɓal moolanangal ka joomi meɗen. en andi silatul arham ko ɗo jokka. hadisu ɓurowo laɓɓinde ɗum on no ara. rawa muslimun an abi hurairata radiyallahu anhu anna rajulan qala ya rasulallah inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya faqala la in kunta kama qulta فكأنما تصفئهم المل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. هذا حديث كوتين دينتا مما مسلم فيلي عن أبي هريرة وعندما أن رجلا غرق غوتو أو أرنو كنلادو ولتي قالوا يا رسول الله إن لي مدمر قرابة أن هيئيبه أصلهم مدى جوكو بمودنا بمؤجره kono kamɓe wa yaqta'uni hiɓe taƴolantu, somi jokki keɓe ɓe taƴotolan. wa uhsinu ilayhim miɗo moƴƴo e maɓɓe, kamɓe ko ɓe yoɓirtanmi ɗum wa yusi'una ilayya hiɓe bono e an. wa ahlumu anhum mi muññantoɓe mi yaafo ko ɓe waɗatanmi kon, kono noon wa yajhaluna alayya kamɓe hiɓe majja ɓe jaggitay dow an, kala komi waɗe moƴƴere ko liddu mum ɓe waɗantanmi bone. faqala nelaɗon ɓe maki ɗum hawnaki, la in kunta si tawi alatike kama qulta wano wi'irɗa ni. ɗum ɗo ko habar molanaɗon haray faka annama a sikkay an tusaffi'uhum ko wonɗaɓe longinde almalla ko ndondi wulndi. wala yazalu faamu kadi serata ma'aka no wonde maɗa min Allah immorde ka Allahu on zahir wallitotoɗoma e dow maɓɓe alayhim e dow maɓɓe, kono ko shart ma dumta ala zalika, ko fanni ma hiɗa muññi lorra kan hiɗa jonnude nafoore nde, hiɗa muññi sonja on hiɗa jonnude nafoore nde, ko fanni ma hiɗa muññi ko waɗeteɗa kon hiɗa waɗude ko hanuɗa waɗude kon. joomi men imminay wondude e maɗa zahir, kono ko ma dumta ala zalika, si a acciti o yahay. en faami nelaɗon sallllahu alayhi wa alihi wa sallama fillama e maɓɓe ñande goo yimɓe ɗiɗo jooɗodi, oya ko dowriyankejo oya komo ansar. ahlul bawadi yimɓe dowri hulata hunde amata hunde, ɓe lutodiri e goɗɗum tun, oya fuɗɗimo yennude. albawadi neɗɗo fulasonkejo on yenni oya, yennimo ha oya tay moodi muusi o deƴƴi ha juuti nelaɗo no jooɗi no deƴƴi but no heeɗi olal pus
hiɓe ndaarde oya yenni ronki deƴƴude ronki taƴude ahlul bawadi jomumen wi al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la yalamu hududa ma anzala allahu ala rasulihi ahlul bawad kala ko mawninɗa haray no fanɗe juuɗe maɓɓe na ɗum neɗɗo no hani yennude goɗɗo nelaɗo no jooɗi oya muññi ha ronki wawde gaynitade muñal ngal yetti nelaɗon immi ɓe immi tun o jokkiti nelaɗo o wi nelaɗo konto senoto ɗon womi yeeyi wo ko honnu waɗi wo nanen fof ka oya wonnoma yennude ɗa deƴƴi hari jomumen no immini malaikajo wonɗoma yottanade wallitoma kono ɓayri a haaɓi ɗum a yettike o yeehi ko cheytane woni arde mi joɗatako ko cheytane tawa jokke o wi nelaɗo mi deƴƴi mi yottatako ande kadi mi fanki mi wattata ɓenni ata fillo so yennima deƴƴu ɓe wawirini ko wigol mi muññike ha mi muñcike ɗon mi wawata ɗum ko ɗum non woni ko waɗi nelaɗo on deƴƴi no fannima himo deƴƴi ka ɓe acci ɗon ko waɗi joomi men immini wonandemo zahir alayhi wallitotoɗomo tawi ko malaikajo nde o yetti on ɗon yeehi so yeehi ko cheytane lontoto ka malaika yalto ko cheytane natata en faami ko ɗum si nelaɗon ɓe maki ɗo siɗa moƴƴade yimɓe hiɓe lorrudema ɗa okkorde ɓe ɗaludema hiɗa muññanade ɓe lorrudema ɓe maaki la in kunta kama qulta ko wowluɗa ɗon kon si tawi ko non wa'uɗa hara hiɗa wayɗa wonɗo ɓe ñamminde ndondi wulndi ɗum kono sarti ha ndondi wulndi ndondi tun ñamata kono wondi e acide ko hunduko townata ndondi si tawi noon ko wulni ndin kadi wontaɓe naadude ka hunduko haa heewa ɓe on mbaydi wuli kay hara ɗum nafiɓe kono noon ko si tawi no wi'irɗa ni ko ni fewndori fannima kadi a bonnitali dirtuɗa haray jomumen no immini wallitotoɗo may dow maɓɓe kono koma dumta ala dhalika layta almuslimina yarifuna hada hanani no julɓe ɓen ɓe anda ɗum sabu ɗum no wirni muññotoɓen no fanɗi e nder muññotoɓen duumotoɓe muñal ngal ɓuri fanɗude sen faami nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki kadi e oɗo hadis ka birru alkhala wa silatuha ɓe maaki birru alkhala wa silatuha ina jeeya e muɗum rawa albukhari an ilbarra bun azibi radiyallahu anhu qal qala rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam alkhalatu bimanzilati alkhala bimanzilati ɗo ko hollugol teddungal ko nene mawɗo e ko nene toso ko jogii kon e ɓiɗɗo ɓe maaki alkhalatu nene toso ko ma nene mawɗo hino wonani ɓiɗɗo on bimanzilatil nokku nene makko ka wonanimo ɗon nene e nene mawɗo e nene toso ko no fotater e ɓiɗɗo ka haqqe teddingol ka haqqe waɗangol ka haqqe yurmingol ka haqqe kurkanagol ko bimanzilatil ka habana kadi si nene ala ɗon ko bimanzilatil o arata o wona idan ɓe hani teddinde ɓe hani yurminde ɓe hani waɗande alkhala ko wiyete alkhala ko nene mawɗo ma nene to soko alkhalu ko kaw alkhala ko ɓe ɗiɗo noon natata e khala miñan nene ma ko haalatuka jaaja nene ma ko haalatuka ɓeeɗa wi'en ɓe nenan mawɗo ɓeeɗo wi'en nenan to soko ka ɓeeɗo hino jooɗi wonan neɗɗon bi manzilatil ka fil muamala kono noon la fil miras ka miras alkhala laysat bi manzilatil ka dondi o ɓe ala ɗon place kono ka teddungal e ka waɗanede e ka dankagol si nene ala ɗon darantoɗo ɓiɗɗo nene to soko ko ɗon woni nene mawɗo ko ɗon woni mafhum sabi'an woni tajibu maɗum tajannubu alkhulwa bil ajnabiyya aw musafahatuha athna'a ziyarati al arham no jeeya e neediji jokkagol en ɗanɗan en yewtuno nden ñanden wiɗen en ɗan jokkirtake tikkingol joomi me en
enɗan jokkirtaake ko lundi nelaɗo ka nelaɗo lunda o hara enɗan jokkaka ɗon hino jeeya e neediji ɗin tawgol jokkotoɗo enɗan ɗan hiwroyoɓe humpito fi maɓɓe ko satti wowata o weddodu e janano e enɗan makko ɗan ko wiyete janano e enɗan ɗan komo tawata no dagika o jomba ɗum ɓiɗɗo kawu en ɓiɗɗo bappa en andi ko siɗɗo ni kono ko janano ɓayri no dagi dewgal hakkunde maɓɓe ɓiɗɗo bappa en ɓiɗɗo kawu en ɓiɗɗo yaye en ɓiɗɗo nene mawɗo en e sifa ɓeeɗo fof daganta ko neɗɗo on kaw weddodo e on ɗon sonnajo e suudu dagata ko kaw jonnama jungo ɓe salmodira waɗugol ɗiɗo jeyaka e jokkugol enɗan ɗan bal waɗugol ɗum ɗo no jeeya e yeddugol joomi men lundo nelaɗo fi honnum qala allahu ta'ala وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون ko ɓeeɗo woni dagantoɓe sonnaajo ka feññinana ɗum bimana cuɗaari wono wi'en yeeso ngon e newe ɗen ɓeeɗo ka suratu annisa'i to ko ɓen ɗon daganto gorko on ka feññinana mo yeeso ngon e newe ɗen hurrimata alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ha jooɗoyi to wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf ko ɓen ɗon woni daganiɓe gorko on ka feññinana ɗum cuɗaari ko ɓen ɗon kadi dagantomo ka o jonna jungo ma jonna mo jungo o jaɓa salmina ɓeeɗo woni ɓe sonnaɓe ɓen ɓe nisaɓe ɓen woni ɓe worɓe ɓen ɓen anndi ɗo ko worɓe ɓen janta ɗo ko no fewtondiri e rewɓe ɓen to ko rewɓe ɓen janta no fewtondiri toon kadi e worɓe ɓen jalla waala o wi e suratu nur wa qul wi an kadi lil mu'minati wonande sonnaaɓe gonɗinɓe ɓen yaghdudna yoɓe hippu kamɓe kadi min absarihinna yoga e gite maɓɓe ɗen yoga e leppanɗe maɓɓe ɓe hippu ɗum wa yahfadna yoɓe reenu furujahunna farjuji maɓɓe ɗin nde tawno gaddul basar ko wasilatun li hifdi l furuj joni men ardini alwasila qabla al gaya yoɓe hippu gite ɗen ɓe reena farjuji ɗin angal hippugol gite ɗen haɗay reenugol farjuji ɗin o wi wala yubdina wata ɓe feññindey zinatahunna cuɗaari maɓɓe ndin illa si wana ma zahara min ha ɗum ko feeñi e cuɗaari ndin o wi aalisina ɗum ko ɓe feññini o wi ɗum ko feeñi no serti ko ɓe feññini e ko feeñi o wi ali illa ma azaharna o wi illa ma zahara kadi min ha ɓe garta e o aya seeɗa sabu ñooro ñaara buuma yeeso buumata yeeso fof ko ɗo woni korto kartannade ɗo illa ma zahara min ha haala kam fof ko ɗo woni yahen yeeso jalla waala o wi wal yadribna yoɓe piyu ɓe humrihinna tiggaje maɓɓe ɗen ɓe piyaɗe ala juyubihinna e dow jiifaji maɓɓe ɗin tiggaje ɗen jolda buuma ɓanndu ndum ɓay ko iwtiri dow si hibbama buumay ko wontiri ley kon wala yubdina wata ɓe feññinde zinatahunna cuɗaari maɓɓe ni taɓe feññinan ɗum illa li bu'ulatihinna moodiɓɓe maɓɓe ɓen ɓeeɗo ɓe feññinante mutlaqu zina mutlaqu azina kala ko wana ɓeeɗo feññinantake illa ba'dan min azina sonnajo ko moodi mum tummari
haqqe yi'ugol e makko kala ko woni heddiɗo hayso ko baba makko no woodi ko hana yiwde makko sonnajo moodi mum no fokkita ka woni ara so faala o salminta o naatay tun no tawrimo o fuy jokkatamo kono baba makko hana juhude mo e nder suudu mo hani salminde fi ko ɓiɗɗo an woni toon assalamu aleykum wa rahmatullah adkhul yominatu habbe taw baben seeɗa habboɗa nawi go mi habbo hon ɗum honɗum woni hakkunde men habbe de baba en habbe ko waɗi na ko woni wo hanuɗon yiwde an ka habbe seeɗa so habbike haaɓe wi o wi naate naatonno nene ma jibinɓe ma ɓen kaɓe wonɗon a salminay duŋinoɗa assalamu aleykum wa rahmatullah nene emi naatu ma habbo taw ɗiɗo huno ɗon ka kono ɓeygu maɗa wawide ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah yomi naato ena owe habbe taw habboɗa honɗum honɗum habbotoɗa ha honɗum wona hay kus en faami ɗo joni ko feññinanteɓe azinatul mutlaqa wa mutlaqu zina kamɓe ɗiɗo ari ɗo cuɗari ndi tawta ndin ko huuɓitundi ko modiɓɓe ɓen heerani yogay cuɗari ndin ino mari geɓal e mum ko ana moodi makko illa li bu'ulatihinna ko ɗum siko ɓeɗo ardina aw aba'ihinna ma ɗum babiraɓe maɓɓe ɓen ɓe wawi feññinande ɓen cuɗari yoga e mayri wono wi'en teppe ɗen e yeeso ngon e newe ɗen e hoore nden gasi gila ka dande ɗo ha dowga e juuɗe ɗen e koyɗe ɗen zawatul maharim ko ɗum ɗo newnana yi'ugol e sonnajo ko wona ɗum ɗo mo hani marde e maɓɓe hoore nden gila ɗo ha dowga juuɗe ɗen e koyɗe ɗen zuma haram no mari haqqe yo sonnajo feññinanɓe ɗum ɗo ko feƴƴi ɗo kon ɓe ala haqqe e yiwgol e makko ɓuri ɗum en faami qa'ida o aw aba'i bu'ulatihinna ma ɗum babiraɓe modiɓɓe maɓɓe ɓen kad no selli kaɓe feññinana ɓe ɗum ɗa aw abna'ihinna ma ɗum ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe jibini ɓen kadi ko ɗum ɗa tun hani yiwde maɓɓe aw abna'i bu'ulatihinna ma ɗum ɓiɓɓe modiɓɓe maɓɓe ɓen bimana ɓiɓɓe nawliraɓe maɓɓe ɓen ɗon kadi ko ɗum ɗa tun hani ɓe yiyande aw ikhwanihinna ma ɗum bandiraɓe maɓɓe ɓe hawti nene baba ma nene tun ko ɗum ɗon tun kadi hani ɓe yiyande aw bani ikhwanihinna ma ɓiɓɓe bandiraɓe maɓɓe ɓe wiyayɓe ɓe yaaye ma nene to soko ma nene mawɗo aw bani akhawatihinna ma ɗum ɓiɓɓe worɓe bandiraɓe maɓɓe sonnaɓe ɓen aw nisa'ihinna ma ɗum rewɓe maɓɓe rewɓe ɓen kadi ko ɗum ɗo woni ko feññinanta rewɓe ɗimmoɓe maɓɓe ɓen cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullah ɓe addi ka deftere maɓɓe sifat salatil mar'a wa libasuha fi salah ɓe maaki sonnaɓe sahabaɓe ɓen e tabi'ina en ko andano feññingol hakkunde sonnaɓe ɓen ko ko'e ɗen e newe ɗen jona juuɗe ɗen e koyɗe ɗen amma feññingol ɓalli maɓɓe ɗin hakkunde maɓɓe fi ko ɓe rewɓe ɓen ɗon andirano ka ɗum ɗon ɓe andano ɗum haray ko ɗum ɗo ɓeɗo kadi ko ɗo ɓe naati nisa'ihin woni sonnaɓe wawɓe wa maɓɓe ɓen joni noon nisa'ihinna ɗo hootay ko jinsi ni ka ko naw'u si en wi'i ko jins haray kala sonnajo no selli ka sonnajo julɗo feññinana ɗum yeeso ngo e hoore nden e newe ɗen e koyɗe ɗen o woni julɗo o woni kefeero si tawi en wi ko jinsi woni nisa'ihin amma si en wi ko naw'uhunna haray sellanta sonnajo julɗo ka ittana sonnajo kefeero debbo kefeero yeeso muɗum on feññinantamo hunde e ɓandu muɗum ɗum nde tawno joomi men ittitaalimo sen wi'i ko naw'u on wi'a na jinsu on en faami en sennidiriɗi sinnama nisa'ihinna ko jinsu on haɗa ko jinsu nisa kala wonɗo debbo selli ka o feññinanamo cuɗaɗo sen wi ko naw'u haray ko gonɗinɗo julɗo tun wi'a ko ittitaɗo rewɓe heferaɓe naata e ɓe sonnajo julɗo ittanta cheikh mouhammad salih ibne usaymin rahimahullah
ka deftere maɓɓe tafsiru thamin libni usaymin hiɓe suɓi jiccini wondema anna al murada bi nisaihinna huna al jins la annawu ko sonnaɓe ɓen fo no selli ka sonnajo feññinana ɗum cuɗari wona sonnaɓe julɓe ɓen tum famike aw ma malakat aymanuhunna ma ɗum ɓen ɓe tawata ɓe jeytiri ñaame maɓɓe ɗen kamɓe sonnaɓe ɓen woni honɗo maccuɓe maɓɓe ɓen no selli ka sonnajo feññinana maccuɗo muɗum ɗiɗi wiɗen ɗa hoore nden e newe ɗen e yeeso ngon koyɗe ɗen kor maccuɗo makko no selli ka o feññinana mo ɗum awi tabi'ina ma ɗum ɓen worɓe jokkooɓe sonnaɓe ɓen hara ko gayri ulil irbati wona jogiiɓe haaju minar rijali ka worɓe woni ɓe tawata ko worɓe tagaɓe ɓe ala haaju e sonnaɓe ɓe wiyete gayri ulil irba ko gorko heɓata miijo e haaju kon e sonnajo ɗum waɗaka e maɓɓe kamɓe ɓe ala haaju e ɗum haqqille maɓɓe yaata e ɗum ɓen ɗon ella alaka sonnajo feññinana ɓe ɗum ko waɗi illa on ala e maɓɓe ko hulakon ɓe wiyete gayru ulil irbati ɓe ala haaju e rewɓe ɓen minar rijali ka worɓe awi tifli ma ɗum koye pay koye alladina ɓen ɓe tawta lam yadharu ɓe ƴellitaki taw ɓe humpiti ala awrati nisa e dow awraji sonnaɓe ɓen ɓe humpitaki taw ko honnu woni fi awra ɓe anda ɗum ka ɓe yehi ha ɓe watti so'ude ɓe yurno ɓe ndaara ɓe leppo o haray koye ɓe mbumane illa on ko jokki ko fannima ɓe waɗali idhara aleyhi ɓe anda fi mum kono si ɓe watti leppade yurno ndaara nenan kaari en ko buy rawni ɓen ko buy laba haray ko kum fanɗo o koye kum mbuman on ɗum andinimo labaɗo e danejo e rewɓe ɓen si kum watti joɗade yurno kaɓe rewata ɗon koye kum mbumane hayska ka leydi kum yaata hara si hibbi kum ƴuwantako hara kum ka leydi hara kum hoccay tum on andi raɓɓirgol ko ɗo haadi koye mbumane li anna alhukma yaduru ma illatihi wujudan wa adaman ɗum ɗo noon joni hiɓe yawa andude ɗum heña ko tawata ɓawo ɗo yawatano ko waɗi joni wasailul igra portoɓɓen ɗi ɓe liɓi hakkude julɓe ɓen ɗin ko wonata saabu wasailu zina no ɓuuɗi ɓe soggi ha ɓe jonniɓe joni no ka juuɗe no ka nder jiifa no ka cuuɗi no fi kulli makan ko ƴellintinta yimɓe ɓen e boneji ɗi no ɗuuɗi ko ɗum sifayɓe ɓen hande mo anda ɗum haray fayda o pottaki tawnede makko fayda rawa caali muynude si pottike seeɗa tun haray fingitike wonti hande kadi ko feeti fanɗi ko ɗum si illa on ko ɗoni jokkude wona duuɓi ɗi kun ko duuɓi jeeɗɗi kun heɓal taw duuɓi jeeɗɗi na duuɓi jokki ko ma hande si kun andi ko fewndi si kun andi ɗum koye kum mbuman si kun anda ɗum ko fewndi ko kankum wi'a si kun andi ko fewndi kun wi'aka ko kun fanɗi o wiɗen hay si kun hibbanama hara kun ƴuwatako kun mbumante hara kun hoccay ka leydi kun ƴuwaki raɓɓiɗay ha hewta ɗo jalla wa ala o wi sonnaɓe ɓen yoɓe accu dey wala yadribuna wata ɓe ndiɓɓir bi arjulihinna koyɗe maɓɓe ɗen ka leydi si ɓe yahude li yu'lama fi yo ande ma yukhfina ɗum ko ɓe woni suuɗude min zinatihinna e cuɗari maɓɓe ni sonnajo hana ndiɓɓude yaha so waɗi ɗum o addana e worɓe ɓen fitna joomi men wiwata sonnaɓe ɓen ndiɓɓu hara ɓe waɗa paɗe ɓe soodi paɗe honkayɗe ɓe honki ɗum woni men tey pas haalan si ɗum wonali ka ɗengal golle ɗen ɗum holli si joomi men wiwata ndiɓɓu a wattaki paɗe sa watti honkayɗe haray ɓurtaɗi hande no fandi sonnajo julɗo mo ɓernde mum ɓuttata sina tuma ɓorni towngi honkaygi koma wona towngi wona honkaygi wongi hara no waɗi jangi no waɗi ni ko jankurrondimo himo daaso himo daasa waraga andama fimakko o feƴƴi hotuma o woɗɗi sina ɗum haray siko gudron himo hoosa tu siko e nder galle ka dalasama karo ko koppu sa konki a nanay kawa fuɗɗi ɗon ha wunditanama bafal ngal no ardata no ko non wi'ano wata ndiɓɓu nane hito makko gande peeje ɗen
ɗi yiltodiri ka kono joomi men ko halim wallahi joomi men no muñi o tage o waɗane fof o innata waɗu wiya mi waɗay mi tewi o inna gasi ñaamu yara ɗanoɗa min na en gootu kono sa tawilan ɗo mi nangima ha ndaron ɗum ko jittede num ga ɓurno hara wannoɗo ko hana wo fuƴirte ɗo wa tengi gasa ɗon wiye haaɗi ɗon ndaron ɗum ɓurno fowtinde wigol waɗu kala ko faalaɗa ha mi nange ka si jomum men wiwata ɓe ndiɓɓu ɓe ɓornike cakkala ɓe ɓornike honkayɗe haray ɓe lundike joomi men ko ɓurti joni no wiwɗen sonnaɓen janggay janggata buumi buumaki an andi ɓernde mum ɓutti tuma wattoto paɗe o ɗe wona cakkalaje towɗe dow ɗe wona honkayɗe guduron o sina ɗum haray ɓernde nden ɓuttali joomen no wino wata ɓe ndiɓɓu ɓeno hani andede si feƴƴi jalla wala wiwata ɓe waɗu ɗum awale harsi ɗon waɗude ɗum wa tuubu tuube ruttoɗon ilallahi ka allah on jami'an on foppu moɗon ayyuhal mu'minun kono yo gondimɓe ka worɓe ka rewɓe tuube ruttoɗon eɗi waɗayno ɗon ɗin la'allakum fiyo onon tuflihuna yo on male wiɗen sen artiti e o aya ni suratu nur ɗo wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha karamo koɓe luga karamo koɓe tafsir ɓe wi'i aya on no o walori ni jaɓatake famede e makko few ka luga wo ka tafsir wo wondema ko fanda e makko wondema ko sonnaɓe ɓen sina ko ɓe feññini kon ko waɗi sen yi aya on dow qullil mu'minina yaghdudna ɗo ko kamɓe woni wadde min absarihinna wa yahfadna kamɓe woni waɗude furujahunna wala yubdina ɗo ko kamɓe haɗawata feññin zinatahunna hanno wiya illa ma adharna minha ko ɓayri ɗo gollal ngal na kamɓe jokki ko gollal feeñay ngal ko waɗi cuɗari sonnajo ko ɗiɗi ko cuɗari ndi joomi men waɗi e makko o watandi ittude e cuɗari ndi o faggoto o waɗa e makko cuɗari ndi joomi men waɗe e makko ni ko ɓandu makko nun kayru tigiri ko ndu zina fi nafsiha kanju kayru tigiri conciɗi o ɓornoto o buumira zina on ko zina kadi joomi men wi conciɗi fof ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warishan o wi wa libasu taqwa dhalika khayr o wi e aya go ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin azina huna fal muradu bihi allibas allibasu bi nafsihi ko honɗum ko zina jon noon joomi men wi'i yo sonnajo on ɗettu zina tippinaɗo on buumira zina mo o tagida e muɗum on o waɗi noon sifa on zina buumirteɗo honno wa'ata na yo wonu muzayyanan fi nafsihi kanko cuɗari ndin koyno woni concol ngol cuɗaka heddo cuɗari no ngol woniri cuɗari noon hara fuy waɗaka e maggol ko ngol ɗon buumata cuɗari ɓandu ndu jomen no wi so ɗetti cuɗari tippinandi ndi fuy ɓeydaka e mum cuɗandi o buumiri cuɗari wondi e makko ɓandu ndu jomi men wi hande kadi ɗo cuɗari feeñudi ɗo e makko ndin conci ɗin ɗum feeñan hoore mum o wawata ronkude feññinde ɗum o wawata ronkude e ɗum feeñu kono wona ala ko o feññini e cuɗari makko ndin kanko ndi o wi'a yo suuɗu ndi ko wi'a yo suuɗu kon o suuɗi fof kono ɓayre o wawata yo feeñu ko suuɗira kon ɗum ɗon ko zahara feeñan hoore mum so yaltini goɗɗum e ɓandu ɗum haray adharat ko kanko feññini en yino serti hada tanbih min babi tanbih حديث كهيك روى البخاري عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إياكم والدخول على النساء فتنة فقال رجل من الأنصار يا رسول الله أفرأيت الحمو قال الحمو الموت عجبا إمام البخاري بما كان عقبة بن عامر رضي الله عنه وإنما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال بماكي إياكم مهديئة
wadduhula natugol alal nisa'i ka sonnaɓe ɓen woni to rente ɗum yo gorko rento natugol ka sonnaɓe tumbi kañum hara ko ɗon tumboto wowla jani rente ɗum ka sonnaɓe weeri toon terte natugol to fa qala rajulum min al ansar gorko jeeyaɗo e ansar o wi ya rasulallah afara ayta yeetelan noon alhamwa fi ƴeekan alhamu ƴeekan kowoni ƴeekan ko ɓeygu kotoma ma ɓeygu miñamma wiyete ƴeekan ma ɓeygu kotoma si o ma ya jombay ɓeygu miñamma si o ma ya jombay on ɗon fewno kam woni ɗon ɓeygu kotoma ma miñamma ko alhamu ko ƴeekan gorko hollandi wi nelaɗo yeetelan noon siko ɓeygu ko tan woni ton ma ɓeygu miñan an ɗon kadi watami naatu qala ɓe maki almawt alhamuwul mawt naatugol ma ka ƴeekam ma woni ɗon ko maayugol ma ɓuri moƴƴude maɗa wimi banni o landino ɗum a faadal umma o nafi subhanallah ndaare dey o wi nelaɗo naatugol noon ka ƴeekan an woni ɓeygu ko tan hey sama kala e fulɓe fuuta ko ɗo duumi ko ɗo woni mbaɓɓidiray mbesodiray salmodiray bambiniray hay wiigol ko ɓeygu ko tan ko ɓeygu miñan anni ko ƴeekan anni nelaɗon ɓe maaki ko ya waalo maayaɗa surroyeɗa ɓuri moƴƴude ma nde natataka on woni naafi salminama waaloɗa ɗa maaya wona fure surroyeɗa tawya joomi maɗa ɓuri moƴƴude maɗa nde natataka ƴeekam ma woni onon ɗiɗo tum weddo ɗon naafinde jonnamo jungo naafinde besoɗamo naafinde bambamo naafi ɗi fof wiɗen yiya ɗum e aadaji bonɗi nelaɗon ɓe maki wimami almawt alhamu naatugol ma ka ƴeekam ma woni weddo ɗon almawtu ko mayde ɓuri moƴƴude ma ɗum yo Allah subahanahu wa taala famin en ɗum ko waɗi ko nelaɗon maki ɗum wona goɗɗo go وفي الصحيحين كان عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم فقام رجل فقال يا رسول الله امرأتي خرجت حاجة واقتتبت في غزوة كذا وكذا قال ارجع فحج مع امرأتك لو كان الحج ركن من أركان الإسلام alhamsa ka nelaɗon ɓe maki yilto ka jihad few yaada e ɓeygu ma o jonnitoya ɗum tawi noon uktutiba huwa fil jihad ibnu abbas wi ɗettama e nelaɗon sallllahu alayhi wa alihi wa sallam qala ɓe maki la yahluwanna wata weddodu rajulun gorko wo gorko bimra'atin wondude sonnajo fo sonnajo illa siwana ma'a dhi mahramin hara maharam no wondi e debbo woni harmuɗo nde jombatamo ta gorko tun e debbo weddodu ko satti wo ko satti ko waɗi la yahlu wanna nunon ko nunu tawkid ko satti wo wata waɗu faqama rajulun gorko immi dari faqala wi ya rasulallah imra'ati sonna an harajato yalti hajjatan ko faalaɗo yaade makka hajjoya min on no waktu tibtu mi windama yahugol fi gazwati kaza wa kaza hare karire mi windama to miɗo hani yahude sonna am men waynodiri yo yaaru ka hajjo mi yaara ka jihaadi nelaɗo ko num makuɗon ɗon kadi ɓe maki irji ruttito ka jihaadi monteɗa fa hujja ɗowta ɓeygu maɗa hajjoya ma imraati ka wondude e ɓeygu maɗa ɗum ɗo no fanɗi ko nu famuɗen joɗotoɗo ɗo ɗetta ɓeygu mum watta mo kaɓɓu faami woɓɓe no watti ɓeygu mum kaɓɓu ɗum andi kaɓɓu ko jonneteku yawgol haaka garage jonnamo locataire on tippinanolan on naɓanolelan o haaka amen ɗum no woɓɓe hara ino sowi no mari goɗɗo ka nder reedu ino bambi goɗɗo ino sekki goɗɗo no ardini goɗɗo bagage no woodi laawol ngol ɗerrentinongol wayi naɓanorelan o haaka makiti haaka luumo si oto paani ka laawol kanko andi ko waɗi kaya laawol o kamɓe andi no hewtiroyta fiye kadi ha ñande fa laawi allocatere addanoran ko naɓornoɗa ko ɗum wontali kaɓɓu moƴƴi sa woli ko paasi woni heɓaki si paasi heɓaki no ɗon
si paasi kadi heɓi ke onti sali ke gollitirde sunna nelaɗo o yiitay ɗum kadi ko waɗi si nelaɗo monti julɗo fokkituɗo jihad fiwata ɓeygu makko tun yahu ka hajju ka bone miijatake toon koye ɗi laawi laddeji newnete ya yahu acc ɓeygu ma yo immo yaha ayna bitiki bitike jihaadi honɗum ɓuri hittude jihaadi nelaɗo ɓe maki montemo yo yilto naɓaɗo ɓeygu ma waɗa ɗum kaɓɓum jonno yaka garage yaha artire ha ɗon yaha ɗetta nattoya ha ɗon yaha artire ha ɗon ɗetta wontali kaɓɓum jonnetekum artirtekum wallahu lmusta'an si tawi joni men arki si en etoɗen yettirenmo o nema so arki si en ha en watti heɓude paasita en walli mbuuɗi waɗen ko nelaɗo yiɗa e me en yiɗa wallini goɗɗi hiɗi waaliɗi hokkita hay nokku nelaɗon ɓe yilti o yaka jihaadi fi taɓeygu makko tun yahu kon num wallinanɗa ɗi hari ɗettaɗi paasa natta ɓeygu ma arta ɓay hiɗi ɗon heddo siɗi ala no wadde ka ala wadde no waɗude haray nelaɗon nde ɓe newnali ɗum ɓay noon ko enen wino iwtiri ɓaawo maɓɓe Allah subhanahu wa taala sellinan en iwtir gongol o laɓɓinana en kadi golleji ɗin o danda en ko bonnata ɗum hada wallahu taala ala wa alam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hada wallahu taala ala wa alam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hada wallahu taala ala wa alam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hada wallahu laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal